Aloha nui, ke aloha nui, ke aloha nui iā ʻoukou. I want to share a very special song, a very special song with all of you. The name of the song is Ke te mahara ahau ki a koe e koro e. And when I'm done, I want to share with you the story about this song. It happened, it is about an experience took place many, many years on 1980. That's the memory. Ka haliʻa o kēia mele, naʻu nō e haku iho ai, no kekahi kanaka kaulana loa i loko o ka ʻāina o Aotearoa. ʻO kona inoa ʻo John Rangihau. He koro akamai ʻo ia pihapiha me ka ʻike o ka hā o nā kūpuna o kēlā ʻāina. No laila, kēlā manawa ka hui ʻana a māua kekahi kekahi, ua haku iho au kēia mele no ka hoʻohāliʻaliʻa ʻana. Pili iā ia a pili mau nō i loko o ka puʻuwai. Pili mau a mau e koro e. A no laila, e ka ʻohana e nenea mai i ka hoʻolohe ʻana o kēia mele, Ke te mahara ahau ki a koe e koro e. Ke te mahara ahau ki a koe e koro e. He mahara no kou aloha, kou aloha nui. He mahara kēia na te tama no kou mālama. No kou mālamalama nui iaʻu nei. One more time. Kei te mahara ahau ki a koe e koro e. He mahara no kou aloha, kou aloha nui. He mahara kēia na te tama no kou mālama. No kou mālamalama nui iaʻu nei. Iaʻu ke haha mai nei i tuku hei roimata. Haʻo mai ka hāliʻaliʻa o kou leo mahana. Mahanahana i kuʻu poli ka pilina me ʻoe. He pilina poina ʻole mau a mau e Iaʻu ke haha mai nei i tuku hei roimata. Haʻo mai ka hāliʻaliʻa o kou leo mahana. Mahanahana i kuʻu poli ka pilina me ʻoe. He pilina poina ʻole mau a mau e koro e. He pilina poina ʻole mau a mau e koro e. So the story behind this song 1980 to Aotearoa. I went on a mission on behalf of the Office of Hawaiian Affairs. We were sent, or the trip was funded by John Dominus Holt. Four young Hawaiian Kanaka Maoli went. That was Walter Ritte, Kawehi Ryder, Kunani Nihipali, and myself. We went. We went to study to be introduced to the Office of Maori Affairs. We were hosted by Sam Timothy Karetu and also Mr. John Rangihau. Mr. John Rangihau is for whom this song was written, E Koro E, because he took me in like a grandchild back then. And I just appreciated him, my koro, my grandfather. And during that time, I stayed in Aotearoa. He taught me so many beautiful things. And I remember when we went to New Zealand, because we were there to learn about the Maori culture, the first thing that Koro took us to was a tangi. Huge tangi for a Maori Ali'inui that had passed away, a chief. And we sat there and he asked each one of the Hawaii delegation to give a speech at this tangi, this funeral, what we call ho'olewa here in Hawaii. And everybody kind of, got maka'u, pu'iwa no, i ka ho'olohe, ka ho'olohe ana o ke ia request, yeah, ke ia noi mai o ka oha o ke ia koro o Aotearoa o John Rangihau. So he asked, I was the last one. So I really had no choice. I had to go. So when I went, finally the time came and John Rangihau said to me, Waitapu, that's what he used to call me, Waitapu, it's time, you have to go. You have to ha'i mo'olelo. And here I am, my second day in Aotearoa, and there we go. But you know what? I knew he was there with me. He was there to support me. So this opening talk, yeah. Aloha mai kākou o ka wai kapu o ka lani ke ia, ke aloha nui, ke aloha nui, ke aloha nui a ʻoukou. Exact same way I started my speech. Exact same way. And I do that always in memory. Everything I do has a hali'a, has a memory for something that happened in my past. Yeah. Aloha mai kākou o ka wai kapu o ka lani ke ia, o Tutu Man ke ia. That then I wasn't Tutu Man, I was young. Now o Tutu Man ke ia, ke aloha nui, ke aloha nui, ke aloha nui a ʻoukou. And then I started to give my speech, yeah, talking about o pāpā, e pili ana no ka moʻokūʻauhau o nā kūpuna o Hawaiʻi nei. Eia nō mākou, he mau kanaka, he mau iwi hānau o ka ʻāina, he mau kanaka maoli no Hawaiʻi mai, nā moʻopuna o Hāloa, a me Papa o Wākea, o Wākea ka luna o Papa ka lalo, a mākou nō nā iwi hānau, and I started to give my speech. And oh my God, when I went to Aotearoa, I did not know this man. But in that speech, pili no maua kahi ke kahi, we joined as one. And from that day, for the whole trip, I was there for about a month, yeah. He spent so much time with me. So when I sing, Ke te mahara ahau, ki a koe e koro e. All these memories, the thoughts are for you, grandfather. He mahara no ko aloha, huli i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Yeah, this is a thought, a memory about your love. Ko aloha nui, your big love. He mahara ia na te tama. This is a remembrance, a recollection from this child. No kou malama, for your care, for your concern, for the way you nurtured me in Aotearoa. No kou malama lama nui ia une. He was such an amazing, intelligent, wise, gifted person. And I was just a part of that moment in time. And that's my mahalo nui. Ia u ke haha mai nei. And as I hold this hei, I tuku hei roimata. This hei, this pounamu, I call it my hei roimata because when I think of him and my time in Aotearoa, and the things that he taught me and the time he spent with me, that's when the tears come. Haʻo mai ka hāliʻaliʻa o kou leo mahana. And suddenly, quickly, what I missed, what I'm missing, now comes so with the warmth of your voice. Mahanahana i kuʻu poli. And it warms my heart. Ka pilina me ʻoe. How the kupuna, how the ancient people, nā kūpuna o ka wā kahiko loa, brought us together for this opportunity for me to learn from such an amazing person. He pilina poina ʻole mau a mau. E koro e. That time, that coming together was so amazing. This is something I'll never forget. This memory and this beautiful jade pendant. Hei, yeah, tuku hei roimata. It's like a big teardrop. E koro e for John Rangihau. So thank you for being here. Thank you for listening. Mahalo no ka hoʻolohe ʻana o kēia moʻolelo, kēia haʻi moʻolelo i pili ana nō i kuʻu huakaʻi hele i ka ʻāina o Aotearoa. Ka noho ʻana i kēlā ʻāina me kēia kūpuna, kēia mea koro, kaulana no kēlā ʻāina. Mahalo no ka hoʻolohe ʻana o kēia mele, naʻu nō e haku. No kuʻu aloha nui no John Rangihau, ka inoa once again, kei te mahara ahau iā koe e koro e. I will continue to sing. Kei te mahara ahau ki a koe e koro e. He mahara no kou aloha, kou aloha nui. He mahara kēia na te tama no kou mālama. No kou mālamalama nui iaʻu nei. Iaʻu ke haha mai nei i tuku hei roimata. Haʻo mai ka hāliʻaliʻa o kou leo mahana. Mahanahana i poli ka pilina me ʻoe. He pilina poina ʻole mau a mau e koro e. He pilina poina ʻole mau a mau e koro e. Na ke Akua nō ka hoʻopōmaikaʻi ma luna kākou me ke aloha nui iā ʻoukou. Aloha.